buya mono elieta liane Alice Manoti omowaziri bw'oburemi obotugi n'oborubi Nyamira County. Lero nigo narenge gokwanera abaofisa ba serikali bali bagocha koenda gotenenera obobali bw'abalemi bokagenderere guchakera ewiki egocha. Obobali obo nigo bore ense yaito yonsi ya Kenya chikaunti chionsi pi egere eserikali yamanya muna ninki gekolemwa kegusimekwa nki abalemi bagokora ase andonsi ase bale oboremi bwabona kibong'ani egere nonya n'omopango buno oyo bono bwa obwoyo bamanya mbu oyo bong'ani ng'aki boganeri gochiarari. So in Nyamira ntwarika litangaso ewiki eliaeta abana bali bakoreta agriculture ase chiward chaitu tukabaruka agripreneurs ekiagera basomeri agriculture nabo bagocha koenda gokora obobali obo abana 344 nabo twairire kuri chiward yaiga bagocha gochaka training yabo nabaro gochimambiende egere ewiki egocha bagende ebinyoro gokora oboliki oboiga bagocha gotaligwa n'abatuleti baito igo nkobaboria abantu baito Nyamira umuranche mo corporate no muroberi oyo uganeirie ase serikali egere gochigosia emipango yanyara gokora ekamilifu. Mabolio nalinga nakio oboremo bwabo ng'ani ninkio simegete ororo ninkio tugete aroro ende na kumanya naki obonyori production egere nonya nekero ase buna bona amabere onyo nekula yabe gochikobekwa sigete amabere narwaisa inara bekwekule yega korwa ase ekinyore ose ward yeyu igo amaswali mnayo naro bagochikobolu nandi ng'ai bakorusia services buna abarwali abo mifugo stockists bali bakoni chibando n'obwoyo n'ebintu kabire byo amaswali kabira ayo naro bagochikobolu. Ng'encho mono ase eng'encho eserikali koganiere komanya ng'a abalemi nki bagokora muna bono ntobwate industrial park torataka komanya gose ntobwate ebitoki bisaine bigocha kogenda ase park eyo amang'ana aya togochikobori naro agocha gotokonya komanya ng'aki nonya na avocado chisimekire bora bwaria naki ching'ani tonnage ng'ani ng'aki egocha gotokorwa ororo torore gose neisaine ng'ai tokomenta expansion naende ng'ai tokoaggregate gochia egere biri baganeti ase okobeka amo birigigwe. Aba bagochi gokora egasi eye iga anene egasi eni gegochigokorwa na eserikali ene ebwatiranete na county commissioner etobwatiranete nere ntobwate omokutano ewiki yaeta naigorete omokutano oyo bwa abasomi abateneneri aba ba agriculture naende assistant county commissioner DCC n'aba chief n'aba assistant chief n'abatuleti nabo tochikora egasi ena barabo kera enumerate niga egochikoirwa n'omotuleti ase akoenda gokora egasi goteneneire na his excellence the governor Amos Nyaribo n'omo county commissioner bwana Kiata babwatiranete amo anene murigerie manifesto ye governor nanchito oboremi sana nabwatang'aneti naende natagete omoroberi oyo o succeed ekiagera natake komanya chiomenire ngachire na marabaito muna bono togochigokora soil testing ekero togocha kominyoka gokora samples yatutumire tochigokora nabo torachituganie moroberi oyo gatwamanya ninki abalemi basimegete nari tokomanya mbu oyo kabira ki boraganeriwe ase chinsemo wao.